Алтай Аймандова хуйбал алнан школа зэнде. Пыршу салтон тюрты гурэнжа пэлэстыралша. Ол санда пастага класты он жеті балы. Тоғызын жэнде онекі ол хыз. Олган арға школада игрэдэгдэн пасхы хозы аймақ кружоктар паза спорт секциялары апарылша. Оларның пырсы көпшелар манын алынды түстілгін Шахаях көклі театры болша. Пер үнінді пастала кластыр олғанары шуршелар. Олы хыз жақтар неделяді екі ғати урок тарсонан актовай залды шылысшалар. Пастала кластыр үгрэчызы, аға хузы театр устышызы Лариса Чертыкова репетициялар иртіше. Палаларны мақтағы матырлар сүстерін үгрэншелар, ойынларыны хынық көзідірге көрікшілерінің хайын тартарға көнікшелар. Біздің школада көп чылар көплі театры тоғыншы. Мында екі группа ойынлар тұрғышша. Палалар орыс хакасны мақтары сценарадан көзітшілер. Біз аймақ марығланды аралашабыз. Палалар перхынып чөрчелер. Болған анымақ орыс пазахака стелерінің апарылшы. Абы яқтырны олғанар ұстық жынан қада темнепшілер. Хостап, хплып, аймақ үйінерінің сырлапшалар. Мандық темнен істерді ұлық опыттығы үйгірітші, олғанарны хакасшының культурызының кибірлерінің таныстыршы. Эди палалар болғанна көклені хакас кипазаның шазирға, паза оларның омаларын келістірі қылықтық шайырға күстеншелер. Олы хадаях, паза хосқа жақ, кибірлік көгінектік көрікшілерінің алына сықшалар. Ашықшары қызы жақ, он екі сүрместік парха жақ, болғанна кізіні шөпсін тірші. Ойынар үйнінді школа, ал паза аймақ сейнінді ертерілшіткен байрам үлі күнірді көзіділшелер. Анан пасха сыбыры аймақ марығларға сығарылшалар. Школалар арызынды паза республика сейнінді сыйықтық орынырға тұрсшалар. Арлыстық пішкдір паза сыйықтар алшалар. Халған жашидыңның хойбалдағы Шахаяқты шетігін театр 2100 жылды дипломның танықтан. Надежда Баргаякова, Владислав Пустовойт, хабарларға.